bawaan mobil. Assalamualaikum bosku. Apa kabar bosku? Coba tebak nih, saya ada di mana? Ada yang tahu? Betul sekali bosku. Saya berada di situ Lengkong Panjalu, tepatnya di area parkirnya. Oke bosku, keseruan kali ini, kita mau ngoyot 2 bis Merita yang ada telolet basurinya yang sedang viral itu. Tahu kan? Seperti apa keseruannya? Simak terus videonya sampai tuntas bosku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bantu share juga ya bosku. Terima kasih.
hati-hati. Sisi. Ah, 撞掉了。